akhumbula kula video bengisithi is God melanated. Siyazikhanya ngoku izibane uba kuqhubeka ntoni apha. Qhubeka ntoni apha. Kuyakhanya ngokuba kwenzeka ntoni. Yafika i-colonization. Yayenza isinyophoti i-colonization kule continent yethu. Yasishiya nesilonda. Yasishiya nesilonda esithi asimfuni lo Yesu ongumlungu nabelungu bakowabo. Zange wasibala apha. Siyibonile no map of the world ngoku. Siyabona uba yonke laa nto yenzeka leko my friend. Akhange ibe lapha. Ne-flood sikhonjwa le. Yonke into Gomora neSodom. Nazi yale phezulu. Nanto okwenza nathi. Saveza ngena ngenyawo ezinodaka into esasingangeni indawo. Basiruthekisa ke aba xa befika apha kule continent. Basisa ngapha nangapha sangamageza. Kuba ke sisengamageza namhlanje. Kuba asikwazi ngokusurvive ngaphandle koyosebenza sibhatalwe. Asisayazi bayenziwa kanjani. Idukile. Ngicela omnye uba hayi emasimini asekhaya ke kwake kulinywe iwheat, ngqolowa, ukolo. Ngewinter ke into elinywa ngewinter. So sihambe ke iyovunwa ke zinkomo ke and then ithreshwe phaya kulaa ndawo engathi iclean. Zinyathele ikhethwe ifakwe emasakeni. Nombona ke maize nayo ngesizini yakhona ke kuzawenzwa olo hlobo. Ivunwe ifakwe emasakeni. Xa seyidry lapha emasakeni ke kuzawumane xa kuphele i-bread flour okanye kuphele umilimili kumane kuyiwa kwamlungu, kuyiwa kwaRiga okanye kuyiwe Fothuku elityeni lomlungu apha ezayisila ke khona isila ngeemalane eziphansi and kwangalanjwa. Kuba ngoku abantu kwakuthi ngesizini yokulima aphuma onke amadoda elali kuhanjwe kuyolinywa kwintsimi kabani, kulinywe kwenye intsimi ibe lilimo, kulinyelwane ngumntu wonke. So kwangajampi noba uneenkomo noba unazongo, as long upha unayo indawo uzawulinyelwa. Xa ningenazo ke ningenabantu abangamadodana abadala or ningenazo inkomo, hayi xa kuvuniwe emizini kuyahluthwa ngumntu wonke. Kude kuyaziwa uba yisizini apho indlala igwetyiwe apho akho mntu olambayo. Siyaphisa ukutya kunintsi kungalanjwa. Kufika ke kukho isystem ezinjalo ke apha. Yafika ke yenza into eyenzayo ke i-colonization. Yasishiya nesilonda esiqonda uba asibalwanga kule nto. Asibalwanga kule nto. Silonda eso esiye sasishiya kwi-minefield. I-minefield ke zeza bhombu ezifihlwa phantsi komhlaba. Zii-minefield na? Ingathi zii-minefield. Uba izizongo ke hayi namandazi. But apha kwi-movies ukubona xa behamba kwindawo esehlathini engabonakali incama, umntu anyathele into esabhathini andazi ezawuklika ukuphakamisa kwakhe inyawo imdubula imbhombe abe zipisi afe ngelo hlobo. Yasishiya le nto ne-minefield. Minefield leyo esizawuthi sawuyikhalala le system. Sifuna ukubuyela back uba masike siyofunda into zaseAfrika. Masike siyofunda into zaseAfrika. Zithini kakade izinto ezinathi phakathi? Binoba kuzawuthunyelwa abaprofeti abafana nathi ngexesha lethu basizele nenyani. Siyeva ngoku siyabona, siyabona. Inoba izawuphinda ibe khona imessage. So ke ndithi ndiphaye ke phaa kwa-African spirituality. Sifundiswa ke ngezinto zesintu ngaphaya. Kuba ndandihlala ndizibuza uba kwaba bantu ke ngoku xa uyokuhlola kwaba bantu aba, ndandihlala ndinengqondo ethi the kingdom of darkness only knows izinto ezenzeke kwi-past. Abaziboni izinto ezizawenzeka kwi-future. Kwathiwa yi-mistake lo itshoyo. Indlela esingayo as abantu, human beings, we are creatures of habits. For 6,000 years uSatan esifunda. Ukwazi nokucupha
ndiyimamele le nto i-explain uba ke kunjengento yoba ufunda ii-addictions ezi zakho netemper le yakho uba ungumntu who-pride themselves uba ke hayi mina kuvele kuthi chifi kimi okanye ungumntu uyaziva uba hayi ke short tempered ungamthinti okanye ungumntu etshomi kakhulu iitshomi zakhe they dictate everything kwilife yakhe okanye ungumntu othanda usela ade azilibale negama abe after all computers crash ayazi laa meko yase-Eastern Cape ngoDisemba. Kuthiwe ke apha kule klasi ye-African spirituality avele ahlale apha kwezi zinto eziyi-weakness yakho usathane. Uzawutrepwa ngawo, uzawutretshwa ngezo zinto zii-enemies, uzawutretshwa ngaloo nto, baza kubamba lula because unento ebonwa ngumntu wonke uba ke hayi sisidlakudla uyayithanda into enokutya phakathi, sizambamba ngokutya. So ufumanisa uba ezi zinto njengoba iBhayibhile izawuthi kunendlela ekuphilwa ngayo apha kwi-satanic jurisdiction, kube kwindlela ekuphilwa ngayo le kwi-kingdom of light, kingdom of God, where i-access yethu to God is through Jesus Christ. Uthi, I am the way, the truth and the life. No man cometh unto Father but by me. Asikwazi uvele sizithandazele uNkulunkulu yedwa qha sithi ngegama likaMoya Oyingcwele amen. Ayikho kangatsho. Uthe siya ngoYesu unyanakhe. Yonke into sizayicela, sizayithandazela, sizayirepota, kune-protocol yakhona. Uba khona i-access yakhona nguYesu. Njengoba ke apha eBhayibhileni kuzawuthiwa ke umntu akanawuba sisidlakudla xa elungiselela ukuya ngapha ekhaya ezulwini. Umntu akanawuba ngumntu onethemba ukuya ngapha ezulwini. Umntu akanawuba ngumntu one-addiction ezingakhontroleki ukuya ngapha. Kuba ngokuzenza ezi zinto repeatedly, you are consenting kwi-kingdom of darkness. Uba ke ziyandihlula ezi zinto, they have power over me. Ikhona ividiyo apha endandisithi kulaa akhawunti yam endala, leyo TikTok angasafuni uba ndiyongena kuyo kuba esithi ndafumana i-following in a short space of time. Abantu abanjalo ba-dangerous, ii-akhawunti ezinjalo zi-dangerous. So yavalwa ke laa akhawunti. Ndikhumbula ndisithi ndiresponda komnye owayethethe, andazi kodwa sithetha ngamadlozi, uba ke akho nto endingafuni uyenza mna endivisa kamandi so that mhla ndafa ndibe lidlozi elihle ebantwaneni bam elizawazisela iinamba zeloto. Hayi ke kuhleke loo nto kwi-comment section ke kuncokolwe ngaloo nto. Wayendibona uba andisazi i-state of the dead, kwa indlela le ndibetha ngayo ulwimi i-state of the dead andisazi, but sizawuthi ke ngoku xa indibuyisa back uzawumane ndithi chu kancinci kancinci, uba ngoku uzandiqala phaa kula Isaiah 45 uba ke u-Isaiah 45 akatsho into yoba I created darkness ngale ndlela eniyicinga ngayo, into yoba le darkness eyenziwa nguSathane yenziwe ndim. So uba akatsho uba ke I create darkness, uthini? Ithi iBible commentary, he permits evil, whether moral or material, that men and angels may witness the result of a departure from the eternal principles of right. In scripture, God is often represented as causing that which he does not prevent. Asizo robots. No Sathane naye wayengekho robot uLucifer. Wathi xa ekhetha uba ke andizuba anduKristu mna, njengoba ngumKristu lo andizuba andaKristu mna, andizukhothama ndithobele uKristu mna ndibe ndiguqa kuye. He permits evil ezawusuka entliziyweni okanye ozawuyi-influensa ngaphandle. Aqomba hayi ndiyakhumbula wandiqala kuloo vesi. Uyabona uba shem esi-Aram esindim akayibambi ncam kuba wayendise naphayana the witch of Endor ku-1 Samuel
Samuel 28. Yalikhumbula ibali lika Saul, the first king yakwa-Israyeli. Uba wahamba waya kumthakathi wase-Endo efuna uba ke ayochazelwa, abizele uSamuel ke ngoku sekafa. Uba makabizele uSamuel azomphendula apha. So nalapho wandifundisa, but uyabona uba andikeva ncam, ndayifunda ndayiva, ndaqomba hayi ndiyayiva, but ndibe ndiqomba andikakwazi uyichazela omnye umntu. So ndiyilibele ke mna, and bendisendiyenzile yonke le series, sendifike nasekugqibeleni. Kwafuneka ndiphinde ndiyonxiba kanje kuba ndizawufaka u-step 39, kuba undivezele emveni koba ndisithi ndigqibile. Kuba ke khawubuye uzofundisa nge-state of the dead. So uyandibona uba shem andiyiva le nto andifundise kuqala ngoSaul, ndiyomfunda ku-Patriarchs and Prophets. Nanku ke apha kwi-app andikubonisi. So uzandiqala ke pha apho kuzawuqala khona uSaul ahambe ke ngoku ayothatsha ke ngoku kule nto ye-witchcraft, flying squad, sorcery. Hayi ndiyifunde ndive uSaul uba hayi yayi-rebellion kuSaul, kuba wayeseyesusa u-Israyeli. Uba uSisrayeli wayeholwa nguNkulunkulu, wayephethwe ethobela uThixo. So uSaul ke ngoku, uSawule sekefuna uthatha u-Israyeli uba ke ngoku sizawuholwa sikhokhele sithobele uSathane ngoku, siyothakatha ke ngoku kwa-Israyeli. So ndalifunda elibali, walibeka kamandi u-EGW, nqomba uSaul lona, uSaul wayenenkinga kwayena nje eyedwa. Wayenenkinga yento yoba he was always right, engafuni uphikiswa. Kwakuyingxaki yakhe leyo, engamfuni uno for an answer naxa e-wrong. Hence wayeseyenza ngumntu wayenee-tantrums gqithi. Ndiya-understand. Hayi ndiyayiva. So ke ndithi ndizihlelele ke apho, andithumelele uba ikhawujonge le video ndiyimamele. Ayifunde olu hlobo lo bhuti. Sengiboleka iBhayibheli. Okay. Bese ngiyasifunda ke. Okay. I was so surprised. uDeuteronomy 18 verse 9 to 14. Uthi nxa usufike ezweni uJehova uNkulunkulu wakho akunika lona, awuyi kufunda ukwenza izinengiso zalezo zizwe. Makungafunyanwa kuwe umuntu odabulisa indodana yakhe noma indodakazi yakhe emlilweni, noma umbhuli, noma ohlola imhlola, noma owenza imilingo, noma umlumbi, noma owenza isiphonso, noma obhula emadlozini, noma umthakathi, noma umlozikazana. Ngokuba yilona lo ozenza lezi zinto uyisinengiso kuJehova. Ngenxa yalezi zinengiso uJehova uNkulunkulu wakho uyabaxosha phambi kwakho. Mawuphelele kuJehova uNkulunkulu wakho. Ngokuba lezi zizwe oyakuzidla ziyabalalela abahlola imhlola nabanamandlozi. Kepha wena uJehova uNkulunkulu wakho akuvumelanga ukwenza kanjalo. Yabo? Mase ngisifunda sikhuluma ngami. Ngiyakhumbula ukuthi ngike ngashare ukuthi ngabalusi yabava uthi owenza lezi zinto, onedlozi, onabalusi, owenza ukulumba. Yabo? Uyazi ukuthi umuntu banokumfaka ilumba. Zonke lezi zinto zibaliwe. Zavele zaku-loudspeaker. Khumbula kule video kunje ngami uba ke njengoba ndithetha isiXhosa, iBhayibhile lesiXhosa inzima gqithi for mina, kodwa ndathi ndawufunde isiZulu ndavele ndaflowa, anda-understanda nami kanjani. Ndasebenzisa lo Bhayibhile, but iBhayibhile endiye ndithi into xa ingayibeki kakuhle ncam nge-English, ndiyoyifunda kwiBhayibhile esiZulu. Andazi kutheni isiZulu kum sikliye kangaka. Wayifunda mani ngesiZulu, ndaqonda uba andiyivanga ngoku bendiyifunda ndilandelela istory sikaSaul. Ngoba ndiyayiva okay, yathethwa izinto ze-sorcery, witchcraft, necromancy, zingamagama awana le weight ayifunda ngayo ubhuti lo. Yavele yavakala ndide ndiyazibuza uba bekutheni ndingayiva nge-English. Yiyo le nto akufanelanga uzilimite kwi-language enye okanye mos ii-versions ze-English zininzi. Omnye uzayiva kamandi kwi-NIV, omnye ayive kakuhle ku-RSV,
omnye aqomba mna ndifuna uyiva ngesivenda. Zisana iBhayibhile lesipedi. Mna ndifuna uyiva. SineBhayibhile zethu ezizawuthi sawuyifunda ivele ikhanye tha. Kubuye yaba sisiZulu. Uthe egqiba ifunda lo mntu, ndakhumbula la vesi awayethi uYesu unezitshixo. Asiyoyifunda. Ithi, I am he that liveth. I was dead, and behold, I am alive forevermore. Amen. And have the keys of hell and of death. Dinezitshixo. Zinezitshixo zale. Zinezitshixo zokufa, dinezitshixo zengcwaba. Dinezitshixo zakwahele. Athi hell yintoni. Njengoba uSathane ethe le planet is a satanic jurisdiction. Mamela ke ithini iBible commentary. Kanye kule vesi uthi keys are a symbol of power and jurisdiction kuKristu. Uba ke njengoba soyiclaime yonke le planet Earth usithi satanic jurisdiction, kukhona indawo eningakunikanga yona. Death and what happens there. Umuntu angazibuza uba kanjani athi uEGW kodini athi God does not give Satan power to resurrect the dead, but Satan's angels assume the form of dead friends and speak and act like them, that through professed dead friends he can the better carry on his work of deception. Utsho sana uEGW. Khumbula lokhu pha la video bese sathi uyi-angel of light eyagxothwa kwi-kingdom of light. Uyakwazi uku-assume irobe yakhe ye-light afake i-deception. Athi gqe ngumuntu wezenkolo. Uyakwazi ukuthi gqe ngezizobumnyama ahambe nobumnyama. Uyakwazi uzenza zonke ezi zinto. So ke ngoku ubuyesu nezitshixo noNkulunkulu uthi zange wamnika ipower to resurrect the dead. Ngobani kanti aba bantu abathetha nabo? Shapeshifters. Yakwazi ushapeshifter lokhu mkhumbule pha ekuqaleni kwebali kuGenesis. Efika kuEve, uEve kuthiwa beno-Adam bangatya yonke le mithi masithi ibi 100 imithi ibilapha kule ndawo abakuyo. Baningayitya yonke eyi-99 ngaphandle kwalowa. Ukunibona abantwana bam baniyathobela na? Kuba ke nathi siye sizenze itest ebantwaneni bethu ukubona into yoba uyamamela nomntanam. Kuthiwa le nguSathane yayihleli kulaa mthi iqonda uba ndizabalinda phaa bayawuze beze ngenye imini. And andizudiqe ngeengilosi kuba bayazazi iingilosi baqala uthetha nazo. Watshintsha wayinyoka waqonda uzawusebenzisa inyoka. So undibonisa into yoba akukho nto akukho mntu angakwazi ukumlinganisa. In fact i-deception yakhe yokugqibela phaa ekugqibeleni njengoba ezawuzenza uKristu ebuye okwesibini besiyifundile mos nakule video edlulileyo uba ke i-deception yakhe yokugqibela uzawulahlekisa wonke umuntu okholwayo akholelwe uba uYesu wabuya futhi nanku uhlala nathi apha emhlabeni. IBhayibhile ingakutshongo. But before enze le final yobezenza uYesu obuyileyo ebonwa ngumuntu wonke apha ezithivini nasezifowunini, abhiziyo ngoku yile yokuveza abantu esibathandayo asebalala. Abaveze emaphupheni, abaveze ngombono, abaveze besithi masihambe masithathe nansi igift yokuba yinyanga. Athi akho nto angakwazi uzenza yona kutshiwo apha. Hayi ndiyayiva. Come to think of it, aba baye bayothwalela imali baye batsho bona uba ke basebenzela uSathane bona. uSathane ke aphinda azenze i-relatives ezifileyo. Kodwa uYesu uthiwa unezitshixo. Ukufake nengcwaba i-jurisdiction yakhe. Akukho mntu othindayo phayana. Bazawuvuka only ukubuya kwakhe abangcwele. Ayisothe out eyabanye abaye bakhetha i-kingdom of darkness.
otherwise akho mntu ovukileyo. Ndiyayazi ke izawuba nzima ke lena ke ndifuna xa ungayi-understandi, ngakumbi xa ungumntu o-gifted to see things, ndifuna xa ungayi-understandi ukuzibuze into yoba kwezi systems of the world that are running everything that is important, nyhani sanika ukuthakatha sikule continent, sanika ukuthakatha, sanika nee-religion eziphambeneyo ezingachazi nto, nix. Sanikwa nje izinto ezimbini. Nento yoba ngoku sawufunda yonke enye into apha ebantwini side singene kule system. Khawukhe uzibuze uba why? Kulaa video emnyama, kulaa video ebendisithi is God melanated, kukho into ayaziyo uSathane ngathi. Khawukhe uyiphande. Singaphoswa nguYesu kanti uYesu nje ngebala. Singaphoswa nguYesu kanti unje. Singaphoswa uyofika ezizulwini siyobona abantu abaninzi bethu pha. Akanawusiyeka sintyumpa-ntyumpeke kangaka kanti akho nto ayaziyo. Mna ndithi ikhona into ayaziyo. Wasipha nje ukuthakatha nokukhonza ezinkonzweni ezingacacisi nto ncam. Siyakhonza ifihlekile. In fact uhayike apha kanye kwa-African spirituality. I-continent yonke. Zibuze why? Athi u-Ecclesiastes, there's time for everything under the sun. There is time to be born and there is time to die. Akwazi ukuthi songapha kwadayi uphinde ubuye kwaborn. Hayi, ayenziwo lo hlobo. Utsho njalo xa endifundisa apha. Athi, the dead know nothing. Neither have they any more a portion forever in anything that is done under the sun.